Үөрэммит оскуолам сылларын үөрэммин долгуйа ахтабын. Үтүөнү баҕарар учуутал үйэҕэ анаабыт алгыһын. Эйэҕэс, элэккэй дууһалаах, эдэркээн бэйэлээх этибит. Баҕабыт бастыҥа ыралаах, барыны кыайардыы туттарбыт. Орто үөрэх кыһатыгар үөрэ-көтө үөрэммит, ойор күннээх оҕо саас үтүө кэмин ахтабын. Араас сиртэн мунньустан, атас-доҕор булсуһан, алҕас сыыһа тахсарын аахса барбат этибит. Дьарыктанан, үөрэнэн, кыайыы-хотуу кынаттанан, дьоллоох дьоро киэһээлээх дьоһун дьоннор буоларбыт. Чурапчы мааны чараҥар тиһэх чуораан чугдаарар, чаҕыл күннээх оҕо саас тыалы кытта көтүһэр. Иитэн-такайан таһаарбыт интэринээт-оскуолам алгыс тылын өйдүүбүн, ахтан-санаан ааҕабын. Илья Афанасьевич Васильев Ылдьаа Хоточчу биһиги оскуолатааҕы бииргэ үөрэммит доҕорбут буолар. Онтон айар кута уһуктан, талаана арыллан, кини хомоҕой хоһоонньут буола билигин үүннэ. Сыл ааста санааны ытыйан Сымнаҕас кырыаны бүрүнэн, суолларын ситимин сүтэрэр быһыынан сыа хаары үллүктүү түһэрин. Сыл-хонук элэҥнээн аастаҕын аайытын, сааһырыы боруогун асыллаан олорон, төрөөбүт дойдубар тапталым күүһүрэр, тиҥ тэбэр сүрэҕим иэйиитэ күөдьүйэр. Өрөгөй күҥҥүнэн үөрэммит кыһабыт, өрүүтүн ахтабыт, бу баардыы саныыбыт. Билиигэ кыттыһа эн ааҥҥын арыйан, быдан дьыл аастаҕа ол кэммит саҕаттан. Хаар бугул дайҕаран халлааммыт халынна, күндээр күн саҕаттан күлүмнүү көрөр. Көрсүһэ долгуйан, күүлэйдии чараҥҥа тахсабын, үөрбүт санаабар уйдаран, устулан көрдөөммүн аахпын. Күн уотун тоһуйа тэлимнэ, кэрэтик эргийэ үҥкүүлүү, көбүөрдүү тэнийэ тэлгэнэн, көмүстүүр өҥүнэн көрүлүү. Аат хатырык суугунун тыаһыгар айылҕа тыынара иһиллэр. Ааһар бу, бу дьыл кэмин тыалыгар ахтылҕан куруһа дьүһүллэр. Күһүн кыыс кэлбитэ түргэниэн, көмүһүн көрдөрө көөчүктээн, көрөҕүөн, күлбүтэ кэрэтиэн. Сааскы кэм кэрэтин кэрэхсээн, сүрэхтэн долгуйан иэйэбин. Бииргэ үөрэммит оҕолорбун билсэн, оскуола-интернат хааһытын амсайан, барытын бары билэн-көрөн бу олохпор биир саамай хатыламмат түгэн дии саныыбын. Тустууну идэ оҥостон олоҕум сыала-соруга буоларыгар тирэх буолбут оскуоланан мин Чурапчытааҕы спортивнай оскуола-интернаты ааттыыбын. Сахабыт сиригэр саргыбыт сайынын дьол-соргу туһугар дойдубут тубустун. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. Оскуоланы бүтэрэрбэр комсомолга киирбитим, онтон кэлин ол олохпор көмөлөспүтэ. Веселый такой, я играю. На гармошке у прохожих на виду. Дружина имени Голикова диэн пионерскай дружиналаах хаамай активнайдык механавар киттин үлэлиир этэ, ол клуб интернациональной дружбы. 15 союзная республика оҕолорун кытта барыларын кытта хурустаан, бэйэ-бэйэбитин кытта сувенирынан атастаһан, үчүгэй баҕайы сибээстэһэр этибит. Уонна ону таһынан пионерскай слеттар бөҕө, туризм иин бөҕө буолар этэ. Онно баты активнайдык кыттан бөҕө буолла дии. Туох биир да оскуола буолар субботниктар, үлэлэр комсомолу буолбаттар этэ. Ол курдук биде өйдүүбүн Жулуҥҥа тахаммыт хотон сыбааһыннар үлэлээбиппит уонна тахаммыт оттук маспытын интернаппыты бэлэмниирбит онно биллэн туран комсомолга хаамый активнай кыттааччылар буолаллар этилэр. Хортуоппуй иһин хостуур субботникка иҥэн сылдьар этибит, оттон оччотооҕуга били балаҕан ыйын сүүрбэтигэр дылы практика буолар. Совхоз имени Карла Маркса диэни олох өйдөөн хааллым. Ханнаный, ханнаный, ханнаный Эдэркээн муалын саастарыам Барыта астаҕа түргэниэн Тумаҥҥа көттөҕө дөбөҥ Тохсус онус кылаастарга вокально-инструментальный ансамбльдаах отец Сафронов Саша Спиридонов, Сеня Каженкин Андрей, Силин Юра балаан оонньууллар этэ. «Хей-хоу» диэн ырыаны Сеня оркестры кытары ыллыырын олох бу баар курдук өйдүүбүн. Үҥкүүгэ эмиэ кылаастар иккардыларынан күрэхтэһиигэ, школалар республиканскай күрэхтэригэр эмиэ Платонова Галялыын үҥсүүлээхтэр этэ. Сеня үчүгэй хаачыстыбата диэн кини туруоруммут сыалын олох ситиһэн баран иһэр киһи этэ. Биһи кылаас Сеняны бэйэбит командирбытынан талбыппыт. Дьоллоох да эбиппин олуһун Эдэр саас кэрэ да кэмнэрэ Таһынан ааспатах эбиттэр Күрэхтэһиилэргэ баран кэлэр этибит сотору-сотору. Үөрэхтэрин буола эмиэ дьүккүрүү буола буолар, зачет бөөн туттаран бараллар этэ. Табаарыһым, доҕорум Степан Алексеевич Шадринныын биһиги ЯГУ-ну бүтэрэн строитель идэтин баһылаабыппыт. Үрдүкү кылаас оҕолоругар оскуолатааҕы сыллара бастакы таптал умнуллубат кэрэ өйдөбүлүн кытта ситимнээх. Кистии саба саппыыска суруйсуу, аналлаах киһиэхэ тириэрдии, килбик мичээр, илии-илиини даҕайсыы, доҕордуу сыһыан олохсуйуута. Дьэ ол түмүгэр бастакы таптал уоттаах тапталга улаатан, олохторун холбоон биһиги выпустан икки ыал баар буолбута. Эн дьикти уостубат күүстээхтин Бэл күндьүл тумана тумана Эйигин баһыйан сүтэрбэт. Дириэктэр Алексей Спиридонович, тренердэр бааллар этэ. Тобус толору бурдук остуол тула олорон собеседование ыыппыттара. Ону от эрдэ бүтүннүү ол личный дьыалабытын үөрэппиттэр этэ уонна биир боппуруоһу биэрбитэ ким дириэктэр ону ыйыппыта сарсыарда эрдэ алта чааска тураҕын дуо диэбит ону мин үөрэ-көтө ээ туран бөҕө буоллаҕа дии миэхэ онно боппуруос көрбөт Давыдова Алеша наһаа историяны билэр этэ. Наһаа кыра бөһүөлэктэн киэҥ баҕайы сиргэ тиийэммит эмиэ да долгуйар, эмиэ да били куттанар, чаҕыйар буоллаҕым. Наһаа элбэх уол бөҕө, биһи хаһан даҕаны Тоняны харахтыыр көрбөтөх араас элбэх ото спортсмен уолаттар бөҕөлөр ини. Үчүгэй спортсмен биир үөрэҕэр үчүгэй буолар. Оннук. Ол иһин наһаа элбэх үчүгэй үөрэнээччи баар этэ. Онно ити олох бары наһаа ответственнай, бары наһаа целеустремленный буолаҥҥыт ол ити үөрэххэ киирдэххит. Оттон билигин бары бииргэ сылдьаҕыт. А, Б диэн арахсыы суох, бары бииргэ көрсөҕүт, биир группалааххыт. Уонна оттон бу бурдук төрдүн биэс сылгыт диэн наһаа ыраах эбит дьиҥинэ. Уонна маннык оҕолордоохпун үөрэбин, үчүгэй баҕайы көрөргө. Наһаа элбэх буолан үөрэммиппит интэринээт оскуола киһиэхэ биэриитэ наһаа улахан эбит. Ол онно ылбыт билиим, онно алтыспыт алтыһыым миэхэ үрдээх элбэҕи билигин олохпор биэрбитэ уонна биэрэ да сылдьар. На Дарья Степановна ханыыбын, үөрэппит учууталларбын ханыыбын. Үөнү сир үрдүгэр туох баар кэрэни барыгытыгар баҕарабын. Оҕолорум хайаан да үчүгэй дьон буолбут буолуохтаахтар бары. Уонна биллэн турар, бары бэйэ-бэйэҕитин тутуһуҥ, этэҥҥэ үчүгэйдик сылдьыҥ. Мин баарым тухары эһи бары оҕоҕут. Маннык үтүө дьоннор баар буолан, кинилэргэ иитиллэн, көрүллэн, ыал буолан, оҕолор, сиэннэр эбээлэрэ, эһээлэрэ буолуохпут. Алексей Спиридонович олох оскуоланы барытын тутан олордоҕо. Чисто бары икки иһин оҕо барыта кини оҕолоро. Сыпына Николаевна Петрова нуучча тылыгар олох дьайдаах күүстээх учуутал этэ. Екатерина Семеновна Лукина олох математика умайа сылдьар киһи. Анна Михайловна физикаҕа. Олох предметим диэн баран Наһаа элбэх демонстрационнай опыттары көрдөрөр этэ. Ирина Степановна Шадрина олох географияҕа, общество знания итинник предметтергэ олох оһуоба барытын наһаа үчүгэйдик билэр киһи буолла дии олох. Үөрэппит, иитэн таһаарбыт бу учууталларбыт барахсаттар сырдык санааларынан биһигини олох угуттаан иэйэн-куойан илдьэ сылдьыбыттар эбит. Тохсус кылааска үөрэнэ киирэрбэр Евдокия Яковлевна баспытаатыллар кылааһар түбэспитим. Тус гигиена, бастакы таптал, уол кыыска сыһыана, ийэ уонна бастыҥ хаһаайка буоларга сүбэлэри биэрбитэ. Хас биирдии оҕоҕо кини блокнотугар суруна сылдьан былаан оҥостор эбит этэ. Бу оҕо олоҕун суолун сөпкө таларыгар, сөпкө турунарыгар диэн анаан туох наада буолуон сөбүй, ханнык үлэни кинини кытта ыытыахха сөбүй, ханнык идэни талыан сөбүй бу оҕо диэн барытын сурунан систиэмэлээхтик үлэлиир эбит. Эбиэскэ армия күнүгэр кылааспыт уолаттарыгар жилет байбыппыт. Манна куруһуок үлэлиир этэ Ирина Степановна салайан баайыыга. Манна бары кыргыттар баайарга үөрэнэн баран, дьэ бу бырааһынньыкка кыһаллан-мүһэллэн тураммыт элиэччик баайан биэрбиппит. Уонна бу үлэбититтэн олус астыммыппыт. Тааталым Көстөкүүн Көстөкүүнүбүс Осипов туһунан ахтан-санаан ааһыахпын баҕарабын. Сүрдээх сытыары сымнаҕас, киэҥ-холку майгылаах киһи Кими эмэ мөҕө, кимиэхэ эрэ кыыһыран ыгылла турарын биирдэ даҕаны өйдөөн хаалбатахпын. Биһиги ону туһанан холобура кыргыттар атаахтаан аһары барарбыт быһыылааҕа биһиэхэ наһаа чугас амарах аҕабыт курдук этэ. Сарсыарда подъемтан саҕалаан уруок ааттарар чааска барыбытын көрөн-истэн, киэһэ отбойдаан, хараҥа буолуор диэри сылдьара. биһигини кытта алтыһара. Кылааска 32 буолан үөрэммит буоллахпытына, хас биирдии оҕо майгытын-сигилитин, кини тугунан тыынарын уонна туохха дьоҕурдааҕын, туох талааннааҕын барытын эрдэттэн билэрэ. Биологияҕа үөрэппит Анна Александровнаны наһаа сымнаҕас, сытыары майгылаах учууталы эмиэ наһаа күндүтүк ахтан-санаан кэлэбин. Иван Михайлович Павлов наһаа үчүгэй туох да патриотическай иитиигэ наһаа үчүгэй тыыны иҥэрбит. Уонна бэрээдэк Аны бэрээдэк. күүскэ турар. Итинник дьон баар буолан. Ким Николай Николаевич Константинов скульптураҕа. Оскуолабыт директора Костягин Сергеевич Постников талааннаах, үчүгэй тустуук, үчүгэй спортсмен оҕолору Сэбиэскэй Союз араас киин куораттарыгар тренердэргэ кэпсэтэн, үөрэххэ киллэртээн төһүү күүс буолбута. Спортка дьулууру, көҥүл тустууга ситиһиилэри тиийэ санааларбын тренерим Дмитрий Петрович Коркин уһугуннарбыта. Боруоста кини оҕону ис санаатыттан бэйэтиттэн иитиэхтээн таһаарарын онно билбит. Баччааҥҥа да ол эппит тылын төһөнөн илдьэ айдабын, элбэх үөрэтэр оҕолорбун да кэпсээтим, Дмитрий Петровичтан киһини билэрин сөҕөр Билигин санаан көрдөххө, Дмитрий Петрович Коркин улуу тренер эрэ буолбакка, үрдүк таһымнаах педагог, психолог эбит. Ол да саҕана ханна барыай, оту-маһы охсон тэбэн көрө сылдьар ыччаттар элбэх буолла. Олору Дмитрий Петрович Коркин дьонтон туора туппакка, тустууга угуйан, дьарыктаан, элбэх уол оҕону олох көнө суолугар турарбыта диэтэххэ, сымыйа буолбата буолуо. Ыалдьар оҕолору эмиэ туора туппат этэ, группа здоровья диэн баар буолара. Бу маннык тренергэ дьарыктаһан дьоппутунан киэн туттабын. Мин кэнниттэн оҕолорум курдук батыһа илдьээччибит. Хаамарайын киэҥ-куоҥ хардыылаабыта. Чурапчыга эрчиллэрбитигэр дистанциябыт кыра этэ. Ытарбытыгар оноҕоһу оноҕоско түһэрэр этибит. Ардьаннар буолла, маппат этэ. Физическэй били уопсай дьарыгы наһаа үчүгэйдик биэрбит. Кэннин кыра кумааҕы кырыйа-кырыйа биир кумааҕы биир оноҕо ытар буолбут. Наһаа махталлаахпын. Үөрэммит кыһам учууталларга, тренердэрбэр Кэс тылга өрүүтүн оскуола ааттаннын, уруйдан билиибит тиһигэ, кэнчээри ыччакка ырыабыт ылланнын, айхаллан олохпут биһигэ. Баараҕай махталбыт кэмнэммэт үтүөҕэр, бараммат сырдыктаах эн ытык кыһаҕар. Уруй оскуола үйэлэр тухары төргөбүт үксэнэр үөрэҕэр.